On this video, I want to talk about massage, kpekus massage, yansh massage before knacking. If you're interested in this video, you watch to the end, you're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where I give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle. Yes, today we wan talk about different kinds of massage. Some people dey, their kpekus dey very, very tense. Whether you touch them from now till thy kingdom come, they no go fit wet. That place go dry like say na desert. You get what I'm saying? So this set of women need massage, need kpekus massage before the real action. You can do it yourself and you can ask your partner to do it for you. How are you going to do it? You are going to do it with ori, ori oyo, wey oyibo dey call am shea butter. And this shea butter too, e still good to take massage men gbola, especially those men wey dey quick dey come. The shea butter go make their this thing still dey less sensitive when e dey inside kpekus. I no say make you shake am, because shaking fit trigger make dem quick reach where dem no wan reach. But this na massage. And how you wan take know how you go take massage this kpekus and this gbola? Google will help you. Wetin you go just do na to write am for Google, say kpekus massage. Una know wetin kpekus be. So you go write am there, tell dem wetin you want. Dem go tell you how you go take put your hand, follow am for tensed kpekus. So after that massaging, you go see am say all those places go relax. Then before you go start to dey play with the woman, then all those places go come come down. Especially those women wey dey suffer PTSD, maybe childhood trauma wey get something to do with knacking when dem dey young. Because people wey get that kind thing, a lot of them, to knack dey fear them. They no dey fit dey quick say dem wan knack. Some don marry, they are still facing it. Their husband get to go through a lot to fit make gbola enter their kpekus, because that place dey always dey cover. I no dey talk about those people wey get this thing wey be say gbola go come lock inside their kpekus. No, those are not the kind of people I'm talking about. If you want to know more about kpekus massage or gbola massage, just go Google, Google am. Google will tell you how to go about it. And it must be shea butter. After you don massage am finish, even the woman wey no get kpekus before, her kpekus go come rise. E go come be like pomo wey dem soak for water. So when the gbola is entering, you go come dey see the dragging, you go come dey see the sweetness of am. So if you never massage your kpekus before or your gbola before you knack, try this method. E dey work. Una know wetin we dey do here. When e come to Susan Herbal Tips, we dey talk am as e be, especially the things of the other room. Remember, guys, health is wealth. Don't auto-medicate and don't self-diagnose. I will see you all again on my next one. Bye-bye.